Sakurigeria mikutano na abere ngokore meke gusase ngogenda masisi ase ngogenda kanisa ase ngogenda no kumira abantu ba minto timbu ati suguri okuona igoro ya gavana lakini gavana maro miaka tamaje wikire miaka 104 no ndigereriga tamaje wikire miaka 84 omenta omente miaka saidi ya 15 igoro kuwerinde ono abantu bakise county ndio ekarutu abapunge kigere ntu abete punge kare member of parliament ya Dagoretti North na injinde member of parliament ya Nyariwari Masaba uri top 5 performers kauje sawadi alipunge ekaruna wa miaka 5 na abete 10 na abete chairman ya committee ngai CPS endo ligereri none head of state commendation ose eronyako igonga omugabana nari ni state of panic kiana mayetenga abantu bakisi county nabangaini bale nkogenda alenka na enaro tingo muntu kumwiranga macho none ne birera asagu chuna asalengerero gari gotebanga ngamacho unga no mwaka ngata kunyara koyega nkuri ali county inche ina egete nimbwato mukungu nare nere umudepiti oye kerasale nere macho gwakorama nurigerie ebigori bonuyo gaki inche tindi kumurama kia nandi tindi kumurama tinde geti kumurama iteri gasiane lakini yari wono irenga kerasale macho gwe topic macho gura macho edepiti ayega baswa nero abantu mayete mbali bachiete inde bayete buya matemo abakorete bagaeta buya pengine tani ori nafasi University of Nairobi akaenda indi na indi mbali babwete pi urigerie degree une yo mungwano iyo igeri kireke indi na kie kogera bona abantu babere bare county okonyoranga masomo taisaini egento yo bamayete nokora macho igo egabana ne mayete nganko genderenka no muntu kumwiranga tari onde no macho na kikera asale kero mukutano ngole ngino nasa taraire botuko ari no mungu noe macho gwakorengere